Latin. Ha dont da welet Frañsinig hag an anavezet un tammig bihan a-raok mont d'ober e goñje, ur plac'h yaouank brav. Mar d'an doan da c'houde int bet dimezet e bloavezh 60 hag he deus bet tri a vugale. Alan ar c'hoshañ, paotr e dad tout ar pezh. Ul labourer ha kontant da reiñ an dourn forzh peur pa vez ezhomm outañ. Da c'houde ez eus engavet er werc'h, paotr e mamm tout ar pezh. Deskiñ forzh pegement e skol ha kontant eo da sikour e mamm. La e vez graet ker war-dro an taol. Ma ma merc'h an entra bet ken war-lerc'h. Ah, amañ c'heng a ivez. A-wechoù c'heng a un alpez gant an traoù diwezhañ, kia. Amañ oa aet unan all a-c'houde. Ya, an ifig. An ifig emañ an tamm bet an erd nag he dad na he vamm. N'on ket der piv teu emañ. Emañ ya danvez en alioun ober anezhañ. Ur chaoker d'he c'hentañ tout. En dervezh da boent lein edon e tribi hag en ur peoc'h ebet a ri. E dad a dezhañ Chom ma zad pemp munut. Komz a rez berc'henoued ganez. Setu chomas oh n'ouzon ket ha pemp munut oa chom me zad. Ha dav d'ar re. Hag an tad sevel e vouezh un tammig. Chom sioul bremañ, eh. Pe dam ma davat e kaset d'ar poulailler touz kardier. Oh, la nevez. D'ar poulailler zin matin, met defirin ket. Me 'mije ket ket ivez. Poent a-walc'h da c'houde ez eas da skol lianet tout e benn. Ar skolaerez, pa welas anezhañ, a c'houlennas gantañ Oh, an Ifig, petra zo en garg anezhañ, ma faotr? Eñ a lavare deoc'h va zad a yoa e palad ar jardin, non? Hag oa deuet er venanenn war va zal. Oh, paourkaezh paotr, flemmet e voe gant er venanenn. Oh, n'on ket, oh. Oh, lato hag e peus ranket lakaat evit bezañ flemmet gant ar vedanenn, lakaat kement-se a draoù tro-dro da penn. N'on ket bet flemmet gant ar venanenn. Va zad en deus lâret anezhi war va zal. Oh, kaezh paotr. Ne peus bet poan alato. Ok, Lennifig, n'a nemet an taol da bakañ.